Koj lub npe hu li cas? Maiv Lis los? Xeem dab tsi? Maiv Lis xeem Lis los? Tiag Maiv Lis, kuv ruam tiag kuv tsis muaj kam nco noog thiab yom. Rau qhov peb mas muaj ib txhia Maiv Lis xeem Thoj xeem Tsab xeem Kws na yom. Koj tsawg xyoo lawm? 15 lawm ntag. Kuv xav tias 11 xyoo no. Cas mos mos liab ntxim hlub luaj, yuav mus ua nyab teb chaws twg os yom? Nplog txhob mus nyab deb deb na mog. Ua nyab pem Xeev Khuam. Ntxim hlub koj mus tau tus txiv tsis hlub mas tu siab tshaj. Koj tseem kawm ntawv thiab los? Kawm hoob dab tsi lawm? Mus 5 xyoo no los? Rau siab kawm na. Puas tau muaj tus hluas nraug uas swm swm niaj hnub nrog yus hais plaws nkauj nraug li? Tsis muaj li. Yus neeg zoo nkauj los nrhiav tus hlub nyuaj thiab os yom. Yog yus tus phem phem no nrhiav tus hlub yooj yim, yus zoo nkauj nrhiav tus phim yus ces tsis muaj li yom. Koj puas kam koj tus npawb xov tooj na? Qhia es tej thaum peb thiaj tau hu nrog nej tham na. Tej thaum peb nrog poj niam sib ceg sib ceg sib ceg peb npaum tawm peb hu nrog nej tham. Qhia koj tus npawb xov tooj ho li cas? 581 333 18. Zoo siab ntau na tus muam Maiv Lis yom. Zoo siab tshaj plaws lawm, hnub leej twg los txog Nplog teb nco qab ntsoov los nrhiav peb tus ntxhais no nyob rau sab Moos Vias Xais lub zos dab tsi? Loob Kub. Loob Kub los? Loob Nyiaj, Loob Kub, Loob Txhuas, Loob Tod, Loob Hlau. Ob tug tom no thiab, ob tug tom no yog viv ncaus. Nej yog viv ncaus tag nrho los? Ua los, cov niam hluas los niam zoo phim niam hluas, niam laus los zoo phim niam laus li yom. Leej twg tus niam laus kawg nkaus? Koj yog tus niam laus ib los? Niam laus ob ne? Ces niam laus peb yog tus Maiv Lis puas yog? Niam laus ob koj lub npe hu cas? Maiv Lauj los? Tab sis xeem ne xeem Lis puas yog? Ua, xeem Thoj los? Niam laus niam hluas yug na. Niam laus niam hluas yug los? Paub li tiag. Ces koj yog Maiv Lauj xeem Thoj yog? Kuv xav tias ntshe Maiv Lauj xeem Lauj li puas tas nws hais thiab Maiv Lauj xeem Thoj yog. Koj tsawg xyoo lawm? 17 los? Puas kawm ntawv lawm? Kawm ua tsi os? Mos 6 los? Ntxim hlub tshaj yog peb cov nkauj Hmoob nyob rau pem Loob Kub no. Nej mas phim lub teb lub chaw toj roob hauv pes xwb lauj, Loob Kub ntxim hlub. Puas tau muaj hluas nraug thiab? Tsis muaj thiab. Kav liam tij laug mam nrhiav tus koj. Tus twg los tus tsis muaj tsis ntseeg pom. Li ntawd tha ma las tsuav kom txhob muaj lwm hnub muaj mas tsis tau li ntag. Koj tus xov tooj yog li cas me ntxhais, qhia koj tus xov tooj yom. Li cas? 58 40 7934 los? Ua tsaug ntau na. Ho tus niam laus ib ne, xeem dab tsi thiab? Xeem Lis los? Zoo siab ntau tus niam laus ib na, koj lub npe hu cas? Maiv Suav los? Maiv Suav, Maiv Lauj, Maiv Lis. Nej Maiv li Maiv tag nrho ntag. Pab no poj niam ces lawv muab hu Maiv tas, txiv neej muab hu Tub. Koj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo los? Thiaj tab tom tiav tiav niam yom, koj tus niam laus yau mas me nyuam yau dhau yom. Koj puas kawm ntawv lawm? Kawm ua tsi lawm? Mos 6 los? Yuav tiav tiag lawm yom. Thov koj tus npawb xov tooj na. Li cas? 591234, 59144230. Zoo siab ntau na. Kuv hais tias kuv tham rau lawv no tab sis kuv mam li hu tuaj.